Ini. Hah? Maybe. For you. Assalamualaikum kawan-kawan, berjumpa lagi dengan kami berdua di channel Mr. Long Outdoor. Kali ini kita mau camping di sini kawan-kawan ya. Nanti kita bikin shelternya agak tinggi lah sedikit dari yang kemarin-kemarin ya. Lanjut. Sini ya? Sini. Oke. Kita tanam bibit ini dulu ya. Kita bawa bibit jambu bol tadi kawan-kawan. Bahasa Indonesia-nya apa tuh bang? Jambu bol. Jambu bol. Kita mau tanam jambu bol dulu ya kawan-kawan ya. Tingginya pas tuh. Tunggu tinggi. Ya, jangan naon. Lapus. Aku potong pas juga guys. Kompaknya.
Aja ya sawi. Sawi. Nah, salah dia campur ya. Belum kan lên rồi. Ini apa suatu ini? Coba. Ini semakin ya. Kawan, kita coba tahan pancing sini ya. Kita bisa dapat ikan. Bisa jadi ikan laut nanti malam. Oke, cari tempat satu lagi. Satu di sini. Di sini kan kawan. Artinya sini aja ya. Kita menunggu, dan sambil menunggu lanjut buat shelter. Mana? Lah. Kayu lu, kayu minjang batang. Bentar kawan. Enggak betul. Itu ya. Iya, itu kan kurang kayu tuh. Mana? Jaringan nggak? Kayu tip. Itu mana? Korek dulu. Hah? Korek. Tuh. Kali ya bisa. Terus boleh.
kawan. Tuh. Dito, ay. Ini. Hah? Nampak dah kan. Oh. Ini deh. Oke, bagus. Mantap. Aku udah belakang. Itu depan ini. Banyak.
Oke kawan, kita cek pancing yang kita tahan tadi dulu ya. Mudah-mudahan ada ikannya, kita jadikan lauk. Mana mas Andre? Tak ada kayak ini. Nah kan, umpannya masih utuh nih. Kosong-kosong satu ini. Oh itu ada, udah nampak. Besar kan kawan. Ini kan kawan ini. Coba enggak. Besar ini kan kawan, besar. Lele jumbo. Ada lele jumbo ya rupanya sini ya. Dan ini juga sini lele jumbo. Ini orang lepas mungkin ini keramba. Oke. Lapu. Bukan ya segi ko. Lantak lah kamu tahu mali. Ikan bubu. Iya. Ah, ini banyak banyak kan sen. Ya. Jen. Mana tadi saya punya tutup? Hei. Bakar ini aja. Ikan. Baru tuh. Abang, banting dedek bang. Abang. Dedek. Sudah lama tak dibanting. Tunggu. Oke kawan-kawan, sambil menikmati secangkir kopi, kita masak nasi juga. Banyak nasinya tuh om. Lumayan lah om, untuk satu kampung. Satu kampung, satu kakak. Oke, kita makan itu nanti ya. Enggak mau pendek. Masuk dulu. Ini bagi. Jadi bubuk. Boleh bang. Oh, mantap nih, mantap. Kurang aja. Apa aja bang geser-geser gitu. Apa geser-geser? Kan pas di tengah gitu. Lanjut. Apa ini? Bahap ini.
Ini amik cinta. Ini mau diambil awal nih. Iya, sini amik tu. Enggak lah. Udah masak nasi mata bang. Baru nih, lebu api dia debat tinggal baru, amin letak nih. Ini mau diambil. Kalian aja. Tak gula dong itu. Woi, dia. Banyak buah nih. Pasal enggak aku cerak. Biar nasi. sampai. Jadi tunggu lihat kecombrang lagi ya. Nah, saya bilang ini kecombro. Kecombrang. Kecombrang. Apa? Coba kamu pasang enggak? Ini ke belakang.
Nggak ada lagi ya. Boleh. Kalau dia perlu telepon. Ini bagus itu tadi abang ambil dulu itu pas aku ambil yang ini yang ini Kita nampak dulu kan.
No, kurang ni. Lama begini. Nah, bang. Ya. Makan ni kawan. Makan nggak kawan? Bismillahirrahmanirrahim. Itu kurang